nice still. One time mi go a mi neighbour. Mi neighbour normally invite wi over so. Mi a tell yuh seh, yo, mi man cook some red herring wid dumpling, I think. Mi a tell yuh seh sweet as fuck. Jesus peace, when him turn him back, oh, and I pop mi gun. More red herring, mi seh. Mi seh, yo. And then it dem time deh, yuh know, yuh haffi a look fi see if him a forward, yuh know. Yo, mi a thief yuh. Yo. Thief too, yuh know. Yo, mi never do that yet. Skill wid it too, yuh know. Mi skill, and yuh see now, as mi get older, mi nuh trouble people things now. I nuh lie, wi nuh do that again. So, no, brother, mi never do that. So mi did look a bit very finger feeling. Yo. And look, mi impulsive too. Mi do things and have the reason why mi do it. If mi a go inna kitchen, mi know seh mi mother know seh wi thief, so mi usually go in deh and tek up cup like mi a drink water. If mi go thief out di meat, I just lick up it. Yo, yuh bad so? Go in deh wid di cup and I go so that it tek time eat meat. And mi mother come watch mi too, yuh know. Mi thief chicken from mommy already. Karen, if yuh hear this, yes, mi thief chicken from yuh. One time mommy fry chicken dem and mi a seh, yo, mi want some. Mommy a seh, no, a fi dinner. So it's like, mi seh, eh, mommy turn him back. Mi tek up it. Hot, hot chicken, yuh know, yo. Di thing a bun mi, yuh know, dog. And a right dem time mi coulda go under di house. And a under di house mi go and nyam that, yuh know. Mi nuh nyam that nowhere else. So when mi done, come out, and a one more mi seh. Yuh see it? Yo, yuh know weh mi nuh like though? Portland High? Eh? Portland High? No. Saint Catherine, mi used to go all over primary school. Like. But mi usually afraid fi do weh dem bwoy usually do, go over people yard go tek mango. Mi usually do that. Mi seh one time, do that. One time. Oh, you? Mi usually climb tree a frig. I when di man come and fling back like back, something drop and cut mi. Mi have cut from dem time. So one time, yuh know, mi a come from school a di grade 9. I reach round a Prospect Land Circle and mi see a apple tree, yuh know, pon di people dem yard, yuh know, mi go over deh, yuh know. Mi seh, wait, no, mi show yuh, mi full mi bag a apple, so when mi come down, yuh wanna just come and seh, yeah man, put dem right yah so. And tell mi fi go a mi yard. Oh, bad, that catch mi already. That, every look fi dem must go inna people yard. Dem wicked, come down, put dem right here so. Oh. And go on inna yard. Not one mi nuh get. Mi nuh get no one. That like, that come like a time when wi go hard fi pick di plum dem. Fi pick, yuh know, brother. And when wi have a bag a plum dem, di owner come and seh, yo, who tell unu fi unu fi a pick mi bumbo rassclaat plum dem? What di fuck unu a do over yah? And mi a seh, but di lady did give mi permission, yuh know, but some come like seh she nuh memba or she senile or some fuckery. Yo, mi tell her seh di woman seh, yo, lef dem rass there. Dog, mi drop bag and everything and run, but guess what? Mi haffi turn back, 'cause mi lef di stick and kernel get off di deh pon deh. My father strict bout dem something too, yuh know. Mi seh, yo, mi haffi turn back, my youth. And if yuh grow up with strict parents, especially father, yeah, yuh can't run certain risks with dem. And yuh afraid, yuh afraid fi get catch inna certain something, 'cause yuh know, yuh think seh yuh a just beating alone, yuh afraid. But I mean, yeah, yeah. But yo, yuh have some people weh immune to di beating still, yuh know. Mi did get used to di beating after a while. Yeah, right now, wi pickney dem, mi see a get beaten out a belt a foolish, that a laugh dem and dem. Yeah, dem laugh. Belt. At one point, when mi father still deh, when him start beat mi, like, him broke up one broomstick pon mi hand and mi nuh feel it none a time. Mi couldn't believe seh him broke di broomstick pon mi hand, and mi nuh feel like, mi run and start laugh. And mi father seh, "See, mi lick it fucking pickney and him even feel it." Yo, a hottest thing that, yuh know. A mi lick it, a mi lick it, man, and mi a feel it. A hottest thing that. Man, man come broke yuh up with a laugh. Run out a house and start laugh. Man, mi get lick out a fan belt, hose. But yo, a lot a people can give history bout weh dem get lick out a, bredda. Nuff things, bredda. Yuh ever get lick out a June Rose? June Rose. A hottest thing that, one flowers. Guava stick, bredda. Guava stick. Wire, guava stick, one next type a something weh him bring from bush. Mi nuh memba when him bring that. One time mi sister hold mi inna a corner, yuh know, seh, "Yuh a gwaan like a big man," so healthy thump mi start get, bredda. My mother, my mother stay so, yuh see mi mother, yuh know, lick pickney, and yuh see if she do lick yuh, alright, she can just buy one new brand shoes and yuh destroy and she don't beat yuh. But yuh see, if she ever lick yuh, mek mi tell yuh something. She, when she get angry, yuh afraid a her more than how yuh afraid a mi father. Mi father strict, strict, strict when him did much younger. 'Cause she nuh lick pickney, so yuh see when she a lick yuh, a kill she a lick yuh fi kill yuh. My sister, that means seh unu a get pon her nerves. Yeah, and look now, it hard fi it reach to a point, 'cause look now, she will just buy something brand new and destroy. Yuh know, so when yuh just buy something, If nobody destroy that, you can't. Most people can't deal with that. And if we do that, it nah just buy it. That's true, man. Buy money gone down the drain, brother. So anything we get, man. Nobody. But yo, when we realize nuff man nuh waan have pickney because of how dem grow up. But you, mi always seh yuh nuh haffi do what your parents do. Yeah, but my girlfriend and wife behavior pon pickney. I call police, make dem lock her. That's why I always seh heal before you have pickney, so your pickney dem can heal from you. Yeah, that a true. You can't know seh you have personal trauma from your little pickney. You go put that pon pickney too. Some parents nuh look pon you and seh, "You never grow up good, so mi a go grow my pickney good." No, sir. Dem come with dem toxic behavior and dash it on your So if you have one pickney now, you feel like you be one good mother? Well, mi don't want raise. Mi a try fi raise dem better than how mi raise. But some time you always seh that now, and when you have your pickney, something different. Yeah, that a true. And some time your parents don't really do it, make you stay so by spite, you know. No. Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. So they are racing, peeps. Blacker is taking the lead. Macaroni is behind. Macaroni done. Macaroni done fi true, man. Yeah, you know. You know. Just doing a daily tour, you know. Yeah. Nice place and everything, you know. Oh, one world, you know. One world. Alright. You know how thing go. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. Hey, so Mr. Fox, you hold a shot? Yeah, man, give thanks, man. What, white rum? Yes, man. Which is right. White rum or what? White rum, Dandy Mike, boom, anything water. Yeah, man. Anything counts. Alright. Yes, but no heroin, no crack. The original Tony Macaroni. How you beat? There, you know, so come out from the water, you know. Yeah. And a cool down the nerves with something, you know. So what the mixture there? Rum party. Oh. And water, and water, and water. What? Good for the dog. And what, macaroni? What you say? And what? Water. What the new one? What is good for the old name again? What? Yeah, make the spin and stiff up, eh? Like a new something now when they say we're good for the hood. Name again? Ensure. Ensure. Bomba. Mi deh round a di mineral. Weh yuh deh? Wagwan. You know how thing go. Ven Miller, YouTuber, Yes. Which is right. Yes. Blue Lagoon. Yes. Nice meeting you. True Reflection. Nice meeting Dwayne, you done know if you need the transportation. Yeah. All right. Big up yourself. Yeah, man, you done know. Likewise. Right. Nice meeting you. You done know seh yuh a family. No, sir, mi nuh think so. Dem seh baptism. Yuh know when yuh baptize and come out a water? Yeah. So feeling. Bless up yuhself. Yuh done know. Jesus! Well, a who get di belly flop deh? A yuh? Jesus, Davy. What kind of, yo. What kind of food yuh call it? Dog paddle. Alright, and which one is it? Di one deh, mi call it butterfly, yuh know. Yeah, man, I tell yuh. I work with butterfly. Davy, yuh belly nah hurt yuh? Oh. Yeah, so mi a go fi, mi forgot di floaty fi GoPro. So mi a go fi it now. So Davy carry Ven go circle inna lagoon. And yeah, so basically dat. Yuh see mi, wi deh a whole a vibes wid Dwayne and ting. But yuh done know a Sunday. Yuh know weh di fun deh. So a Mother's Day settings, but yuh done know Mommy Karen, she waan cook her own meals, yuh know. She nuh like when nobody cook fi her. So she seh. So yuh a go hear when mi go up a yard now. Yuh a hear she seh it fi herself. Yuh see mi? But mi a go and enjoy water. Lagoon pretty still. A lot of people ask. Well, not ask. A lot of people seh, "Mi think yuh work a Blue Lagoon full time." No, mi cyaan work a Blue Lagoon full time. Why? I always haffi stick to mi other job at di hotel, because a lot of people dem see di contents but dem nuh book. Yuh see mi a seh? And if yuh nuh book, mi nah go mek no money. 'Cause look, mi haffi pay fi subscriptions, websites and dem something, yuh see it. So when di two guests dem book, all a dem monthly payment deh come by. So mi nah go deh pon di location. That's why Plucky and mi father did deh fi govern dem ting deh. Mi do di content dem, mark it, and do di bookings, yuh see it. And dem carry out dem stuff deh. When mi can mek it, mi mek it. Yuh see it? So a so di ting go. Mi cyaan lef di job deh fi do dis. Because at di end a di day, mi a go lose. Mi have bills, mi have mi daughter. Yuh see it? Mi have responsibilities. So, dat a di reason. So yuh see, if a portion a people now did a book, mi sure seh, yo, business a come in, yuh see mi? But a dat a di ting. So, but mi just a go and do mi ting still. 'Cause yuh done know dis a mi passion, dis a weh mi love. Yuh know what I mean? Nuff more great tings did deh in store. So mi just a trust di Father and hope seh him a lead mi inna di right place. Yuh see it? Mi bad gyal asleep. Mi boo boo boo. See her deh? Dada come and a go again. Yeah. Ooh, and I brown rice. Wow. Yuh see dat? What dat, curry goat? What dat? Turkey neck? Mm-hmm. Oh. Turkey neck. Sunday, Darren a fry up di chicken. Yeah, so this and this mi come from. So mi a go back down right now. Yuh see mi? Puppy. Come here. Ven and Davy deh over Tropical Lagoon, dem a circle yah now. So we a go use up these and go over there where that boat is, over to the tree, and see. You know what I mean? So, where are they? On your mark. Oh, raatid. Why is it? On your mark. Get set. Go. That was nice. Very, very, very nice. All right. Peeps, unu don't seh nothing because unu see mi inna life jacket, yuh see it? Abi, yuh a miss out. Yuh definitely, definitely a miss out pon it. Boy. Yeah, man. Can't do it inna jacket. So yuh see when yuh reach professional swimming level, that time yuh can seh yuh take off jacket. Yep. I can't take it off yet. Yeah. Woo. So mi now, mi just catch mi toe inna this. Go up one time, hold on. Don't mek that drip out yuh belly. And just help up yuhself. Uh-oh, the sun blaze. Yo, she mek it look easy. She mek it look easy. Yo! What? Are you afraid? Yeah. Jump off the rope. Go on now. Go. No, you go. Go, you go. Go on. Oh, yeah, stumble so, man. Oh, man, I see a stumble, man, like a little old man, man. All right. On your mark, get set, go. Look here, never show know where we come from. Terry. How Jamaica name? Tajay Scarlett. And Voodoo. Alex Marshall. Alex Marshall. Yeah, young man. Footballer name so, yuh know. Eh? One footballer name, Alex Marshall. Christopher Morgan. Old man name dat. And Trevor. Trevor. Mr. Fox. Marcia. Marcia. Yo. Marcia, yeah, Marcia old name. One pickney dem, mi can seh Marcia, when dem can register, mi seh a old man name, yuh see dem pickney, mi a, yeah, yeah. Come like yuh give mi a trouble at school. Not really. But mi seh some likkle sarcastic something. Can yuh imagine how yuh pickney feel bad? Want change her name. Marcia give problem too, so nothing wrong. I don't mean fi mad at it. Marcia. Start shell down yuh food already. This our remaining, yuh see it? So beef, fried chicken.